Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou an direk depi kot ou. Pou toutswit, anou get ansam bann tit. Realokasion frekans pou televizion nimerik teres ek rekonfigirasion sit transmision dan sertin landrwa. Bann telespektater ki pe gagn difikilte gagn bann senn MBC TV, zot bizin telefonn MCML ki pe met a zot dispozision bann teknisien. Nou pou fer lepwin dan enn ti moman. Dan kad bann prosenn eleksion zeneral, komiser elektoral Irfan Abdul Rahman dir ki li pe swiv bann preparatif de pre avek soutien so bann pros kolaborater. Finn osi prevwar bann reynion avek bann returning officers a lapros Nomination Day le 22 oktob. Kou danvwa kanpagn elektoral Lalians Lepep yer dan sirkonskripsion nimero 4 finn ofisielman prezant trwa kandida ki pou poze laba. Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, finn dimann popilasion rezwenn trin modernite. Ek deor, NASA finn lans enn nouvo mision depi Florid, Europa Clipper, pou rod bann zone abitab dan Jupiter. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa nouvel la ki konsern sirtou bann telespektater ki ape gagn difikilte gagn bann senn MBC TV. Zot bizin kontakte MCML ki pe met a zot dispozision bann teknisien pou enn nouvo scan bann frekans lor zot bann dekoder ouswa zot televizion. Sa, apre ki finn fek rekonfigir bann frekans lor bann sit transmision Montagne des Signaux, Terre Rouge ek Coromandel, enn lexersis ki finn fer par MCML pou realokasion bann frekans pou televizion nimerik teres par l'ICTA. Nou fer lepwin. Ou ena televizion ou dekoder apar? Se bann lapel de bann abone san resepsion televizion. Zot finn kontakte MCML pou asistans. Sa bann ofisie de la MCML la pe gid zot pou fer enn nouvo scan de bann frekans de zot dekoder ou televizion, afin pou gagn bann senn MBC. Suite à une réallocation des fréquences de la ICTA, donc le MCML, li bizin prosed avek sanzman frekans lor sertenn stasion. E dan le ka prezan, nou pe koz stasion de Montagne Signaux, Terre Rouge e Coromandel. E dan sa lexersis la, tou bann telespektater ki abitie get la MBC sur la televizion teres, zot pou bizin rescan ou auto-tune zot televizion e dekoder. Donk, nou fer sa lexersis la depi vandredi dernie e nou fer bann lanons sur les diferan media. E par la swit, boukou dimoun inn resi rescan zot televizion, me ena sertenn dimoun ki pe gagn difikilte. E sa bann dimoun la, nou pe provide zot assistance lor telefonn, e si zame zot pa pe resi tune zot televizion kan nou pe koz ar zot lor telefonn, nou pe osi met a zot dispozision de lekip sur le terrain pou vinn kot zot e asiste zot. Sa rekonfigirasion de bann frekans lor bann sit de transmision televizion de Montagne des Signaux, de Terre Rouge ek Coromandel par MCML fer swit a realokasion de bann frekans pou televizion nimerik teres par ICTA. Realokasion la, se mondial sa, ITU, kot bann frekans ki lontan televizion ti pe servi, pe bizin aloue sa a bann sosiete telekom. Dan sa bi la, nou, ICTA inn demann nou refer konfigirasion nou bann lemeter sur lil pou nou kapav pran bann nouvo frekans ki disponib pou la televizion teres. Bann abone ki pa pe gagn resepsion televizion, zot bizin kontakte MCML pou tout asistans. Servis penitansier, 90 rekri finn pare pou exers kouma gard prizon. Finn ena enn seremoni azordi gramatin dan Prison Staff Training School Beau Bassin, akot zot finn pas sis dernie mwa prepar zot. Apre enn formasion 6 mwa, sa bann zenn rekri la pre pou integre le servis kom gard prizon. Zot fer fierte zot lafami. Bon, mo tiens a remersie mo bann instrikter. Zot inn bien form nou. Garson, tifi, toulede gagn training mem parey. Mintnan, zordi, mo gagn so fri. Mo fer mo paran fier de mwa. Mo'nn akonpli enn gran soz dan mo lavi. Boukou eprev ki bizin sirmonte, me sa bann eprev la, bann etap la, inn permet mwa vinn enn kikenn pli meyer. Pou nou, le training, sete enn parkour ase tough e efor fizik e osi anrisisan. Bien kontan mo rant dan lafors disipliner. Remersie mo bann paran, mo bann instrikter, mo bann koleg ki'nn toultan soutenir mwa pandan mo parkour. Mo bien kontan, mo garson ariv depi la, be nou atann li fer ankor pli progre dan lavi. Tou bann instrikter, nou bann ofisie an sarz, sa la, zot fer nou lantrennman pas vreman bien. E nou aprann boukou kiksoz, nou mantalman, fizikman, nou disipline osi. Bann diferan kour ek formasion ki'nn donn zot pou ed zot dan zot travay. Zot fer dan klas, epi zot al on the job training. Nou trouv zot kouma zot perform exselan. Zame mo ti atann ki bann rekri la, zot ti pou perform osi bien. Alor training kontigne, kontigne ziska zot vinn pli performan, parski travay la alinteryer, li pa enn travay osi fasil. Lor de sa seremoni la, finn egalman ena enn exersis de drill par sa bann zenn la, enn dog show, ek enn demonstrasion lor maniman tonfa, entre autres. Aster, sa bann nouvel rekri la pe atann pou konn zot nouvo lie travay. Nou ouver la enn vole lor bann prosenn eleksion zeneral. Zisteman, finn fransi bann letap inportan dan kad prosenn eleksion zeneral. Komiser elektoral Irfan Abdul Rahman dir ki li ape swiv tou lorganizasion de pre avek soutien so bann pros kolaborater. Li finn sit signatir writ of election, inspeksion bann sant de vot, entre autres. Nomination Day le 22 oktob pe koste ek dan sa loptik la, komiser ek so adwin pou ena bann reynion avek bann returning officers. Li finn dimann kolaborasion tou bann partner. Anou ekout li. Depi enn semenn, toulezour, mo pe swiv le deroulman de bann preparatif pou eleksion zeneral le 10 novam. Le Deputy Electoral Commissioner, Misie Sitaram, e Madam Kunjan, Chief Electoral Officer o biro, ek staff mo biro ape tenir mwa okouran ek nou pe travay an etrwat kolaborasion a sak faz di prosesis elektoral depi disolision le parlman le 4 oktob. Nou finn deza fransi plizier etap inportan dan bann preparatif, avek notaman lasignatir di writ par bann returning officers ek zot premie briefing ki'nn fer o biro, le swa de bann deputy returning officers ek bann senior presiding officers, idantifikasion de bann polling ek counting centre pou bann sirkonskripsion, inspeksion de tou bann polling ek counting centres par bann returning officers ek zot bann lekip, ou ankor lanrezistreman de parti e alians ek zot sinbol par lakomision ESC samdi dernie. Sa semenn la, bann preparatif pe kontigne akselere an vi de Nomination Day ki pou ena lie mardi prosin, le 22 oktob. Sou la sipervizion di Deputy Electoral Commissioner e momem, nou bann ofisie mo biro pou tenir bann briefing bien detaye avek bann returning officers e zot personel. Se enn etap bien inportan dan nou preparatif pou eleksion. Le prosesis elektoral, kouma nou kone, depann lor etrwat kolaborasion de tou bann stakeholders ki inplike. Sa informasion biro komiser elektoral la, an se ki konsern bann vot par prokirasion, dapre regleman lor bann eleksion dan Lasanble Nasional 2014, vot par prokirasion ouswa vot par proxy konsern tou fonksioner ki enn elekter ki finn inskrir dan Rodrig ou Agalega ek ki an pos dan Moris, ou enn elekter ki inskrir dan enn sirkonskripsion dan Moris ek ki an pos dan Rodrig ou Agalega. Dan Rodrig, tou elekter ki oule dimann vot par proxy bizin al biro komiser elektoral dan Port Mathurin pou gagn bann form demann de vot par prokirasion. Dan Moris, sa bann form la disponib dan biro komiser elektoral dan Port Louis. Formiler kandidatir, apre ki finn ranpli li, pou bizin signe par elekter ek mandater ek bizin kit sa dan biro komiser elektoral o pli tar samdi le 26 oktob 2024, 4 er tanto. Biro komiser rapel ki enn personn napa kapav nome mandater amwin si li enn sitwayin Commonwealth ki ena plis ki 18 an ek li kapav legalman vote, ek enn dimoun napa kapav nome mandater pou vot par proxy o non plis ki de elekter pandan enn eleksion. Touzour dan kad bann eleksion zeneral, lapolis finn tir plizier kominike ek li rapel ki bizin respekte plizier lalwa pandan kanpagn elektoral, zour vote ek osi zour counting. Lobzektif sa bann provizion legal la, se sirtou asir sekirite ek lord pou ki bann eleksion deroul san problem. Selon lartik 40B Road Traffic Regulations, li interdi ki atas enn bandrol, enn drapo oubien enn banier a enn veikil oubien a enn remork. Li osi interdi pou azit zot oubien brandir zot an roulan. Sa bann aksion la, selon lapolis, kapav et enn danze pou le kondikter ek pou bann lezot izaze larout. Lans enn obze dan enn veikil, li osi konsidere kouma danzere e kapav obstrie larout, selon bann seksion 152 ek 163N Road Traffic Act. Lapolis rapel ki tou dimoun ki trouve koupab de sa deli la kapav gagn enn lamann ki pa depas 100 000 roupi ek enn penn anprizonnman ki pa depas 5 an. Li osi porte a latansion di piblik ki anvway, transmet oubien pibliye enn mesaz obsenn, ofansan ek menasan, siseptib port prezidis a enn dimoun, osi konstitie kouma enn deli, selon seksion 46 Information and Communication Technologies Act. Enn tel deli, li pasib d'enn lamann omwin 1 milion roupi ek enn penn danprizonnman ki pa depas 10 an. Lapolis inform egalman lor bann regleman ki bizin respekte zour eleksion ek zour depouyman. Lor bann rasanbleman piblik, lapolis rapel ki posed enn arm ofansiv, avoir rekour a violans oubien obstrie enn rasanbleman piblik, konsidere kouma bann deli pasib d'enn amann ek enn penn danprizonnman. Lapolis sit bann seksion 8, 9, 10, 11 ek 12 Public Gathering Act ek rapel ki okenn rasanbleman piblik pa kapav fer apre 6 er tanto lavey zour eleksion ek diran trwa prosin zour apre gagn rezilta eleksion. Lalians Lepep finn demar yer so kanpagn elektoral dan sirkonskripsion nimero 4, Port-Louis Nord, Montagne Longue. Finn ofisielman prezant trwa kandida pou eleksion le 10 novam. Touletrwa finn lans enn lapel pou soutenir Lalians Lepep. Xavier Luc Duval, lider PMSD, ek Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, finn zot osi intervenir, finn met an avan bann realizasion gouvernman, lider Lalians Lepep finn dimann popilasion rezwenn trin modernite. Parey kouma an 2019, se dan laplas Lafwar Sint-Krwa ki Lalians Lepep finn demar so kanpagn elektoral 2024. De depite sortan, Joe Lesjongard e Subhashnee Luchmun-Roy, pe reprezant zot devan lelektora nimero 4. Zot pe akeyir Adrien Duval kouma trwaziem kolisie. Touletrwa kandida finn met an avan bilan gouvernman sortan ek finn koz de sinerzi ki ena osin de lalians pou fer avans pei. Zot dir ki prosenn viktwar se pou viktwar lepep. Xavier Luc Duval, lider PMSD, finn li koz lor danze ki reprezant Lalians Sanzman pou lekonomi pei. Li dir ki pou retir tou bann alokasion sosial a lapopilasion. Xavier Luc Duval finn salie viktwar lor dosie Chagos, enn viktwar reel ek enn viktwar moneter dapre li. Lider PMSD dir ki okenn gouvernman pa finn fer otan pou pei. De zafer pou mark lepei sou Pravind Jugnauth. Enn, gran zenerozite vizavi lepep morisien, gran zenerozite du jamais vu. E segon, gran, gran santie de konstriksion atraver lil, dan sak kartie, dan sak simin, pou le benefis de Morisien. Premie Minis ek lider Lalians Lepep dir ki li pe revinn devan lelektora avek enn bilan. Enn bilan non pa de 5 an, me de 2 an edmi, an rezon lapandemi. Pravind Kumar Jugnauth sit bann mezir ki finn pran ek bann nouvo infrastriktir pou amelior lavi lapopilasion. Li finn koz lor bann alokasion sosial san presedan ek dir ki li anvi fer ankor plis pou tou dimoun. Mo fier ki nou ena bann lorganizasion internasional, kouma Lorganizasion Mondial de la Sante, ki felisit nou pou lamanier ki nou fer fas a Covid. Kouma Labank Mondial, ki felisit nou, nou parmi le kat pei dan lemond ki donn otan de sipor a nou popilasion. E zordi, nou gagn lapresiasion de Fon Moneter Internasional ki dir nou parmi bann pei ki finn rebondir boukou, boukou pli vit, e kot nou bann sekter de lekonomi zordi pe konn bann krwasans pozitiv. E mo fer enn lapel a tout lapopilasion, mont dan sa trin di progre, di devlopman la. E pou nou reisi dan seki nou pe pran langazman pou nou fer, nou pou fer Lil Moris vinn enn lexanp an term de modernite. Me pou nou reisi fer sa, mo bizin ki mo gagn Adrien Duval, Subhasini Lutchmeenaraidoo, Joe Lesjongard, ansam. Pandan kongre Lalians Lepep azordi tanto dan sirkonskripsion nimero 7, Piton, Rivière du Rempart, trwa kandida pou prosenn eleksion zeneral laba, Leela Devi Dookun-Luchoomun, Mahen Jhugroo ek Ravi Yerrigadoo finn fer referans a sirkonskripsion nimero 7 kouma bastion Sir Anerood Jugnauth. Zot finn salie Sir Anerood Jugnauth pou so kontribision dan devlopman pei. Zot finn osi met laksan lor bilan gouvernman avek plizier proze devlopman ki finn met dibout. Dan laplas taxi dan Rivière du Rempart, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn akeyi salerezman par bann partizan Lalians Lepep. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn poz pib. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Ou pou gagn lokazion swiv bann lezot nouvel dan nou linformasion an franse, me pou toutswit, bann nouvel deor. NASA finn lans enn nouvo mision, Europa Clipper. Li pou ariv lor Zipiter, me li pou bizin avan sirvol planet Mars. Si tou pas korek, sa sond la pou koumans so lorbit otour Zipiter le 11 avril 2030. Lobzektif se sirtou pou kone si ena bann zone abitab dan Zipiter. Bann nouvel letan avan nou klor sa edision la, sitiasion zeneral. Bann niaz asosie a enn ond depi lest pe inflians letan kot nou. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan aswar pou kouver avek bann lapli intermitant par moman. Dime gramatin pou ena inpe lapli. Lazourne pou osi ena inpe lapli lokalize. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot 23 er 42 ek dime 11 er 59, mare bas 17 er 51 ek dime 5 er 57. Soley pou leve dime gramatin 5 er 38. Otan donk pou laktialite an 20 minit, madam, misie. Mersi pou latansion. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware.